Mubunge wa ekuru kaunti ya Meru Elizabeth Kailemia naugite kagita igakinyite ga gwikira nthuki mbanake inya kenda bomba guciukiria kiri uturo nkuruki. Narombete akari kaunti ya Meru kugwatia thirikari ndwana nchobi ndege ni watho, akiuga mbogita ni gutuma antu bakajwa kinya ni mbajwa ingi. Karambu arititie ja kagita ga kwaa ikundi 12 kigina kia NGAAF gia ciringi milioni 2 gicigo mbunge gia South Imenti. Kwa kagiita gaka mbeu mbithi ni ibati gukirwa kiri ngugi iria bakurita, irethira ni ya gwitithia bikibiki, biashara kana kinya urimi. Iji ni migambo ya mubunge wa mwekuru aja Meru Elizabeth Kairemia, akiuga kuthithia uyu niko kauma kubokiria kimuturire. Gwate ayuthi njara, erethirwa i bodaboda, erethirwa i kamunda ka nyanya, kana ka matunguru, kana kethirwa inya i ndania. Ndania ni endaa kamunda kanini. Tukambiria ara turi, na Mwathani atharima even our small beginnings. Kwou tuciumie nthaka cietu nari, nontu ibu bwina energy ikung'ana, bwite ngugi uria kwagirite, bukaa atha. Kingi ko kagita ka nchobi ete mpanga maturene, mubunge Kailemia na kuuria akari kugwatana na rwang'i rukaria kiri kurwana nayo, kiria kuuga nchobi iji ndege ni watho, ni kureta mirimo mwanya na ni guta baingi bakari. Kinya borisi itiumba kuthiria, na machibu batiumba kuthiria be bonka. Kiria gikathiria tukienda, iya nturene ona aria ikurugwa, tweta tukaugiria, tweta tukaugiria. Deputy President araugire, chibu, ichibu ugeta kana nchobi ite? Nontu chibu twiji ibatwire ku encourage mantu jau nontu bwa mbecha iria bakureterwa. Indi nandi jukumu ni irenu. Antu ba ntura, bukumenya ithiri na aria biri. Na kwa igiita ri aana bari rutha, Kairemia nooritie aciari bakarekeria aana bao bakara bati na ngugi ya kurita, kenda bakebanira kwithira bari na kagiita gakaingi karia mubunge uju akua baritumira na njira iria citiagiri. Etherwe ena energy inyingi mono, na no mwanka acwe naria energy iu ikathirira. Igetira mubirene. Ikautha. Nontu nandi uka occupy. Gichunku kiuga, "An idle mind is the devil's workshop." Nandi twatiga aana betu ou, ou, utu tubatuma inya mundene beta utua majani, kaa kwanda mung'ao ja nandi igiita ria maanda, bakathithia mantu amai. Nontu nkoma kabeterete ou, kenda umba kubanyagia, the devil comes to steal, to kill and to destroy. Nandi iu ni ngugi ewe, nandi na tukamieni kanya. Ni migambo iria mubunge uju aritite ndiria akugunaga ikundi 12 kuuma wandine mwanya gicigo mbunge kia South Imenti na kigina kia NGAAF kia mung'ana jwa ciringi milioni 2. Tingwita nkibaitana, mbecha iu itikaure utheri, no mwanka, nontu tukeja inya raundi ingi, tukeja kwona ketha mbecha ii tukunenkanira ja biu na bia ikundi 12, tugeta twite mwanka Igoji na mwanka Mitunguu. Ketha wiu barathithia bio, kenda twenderea na gwitanana, nontu kiria ki muhimu mono tu muntu wiji wenka, no mwanka tukare tugitanana mono mono ayuthi babetu, kuuga no mwanka baitanwe uria bomba kujukia. Na rimwe ukagura mpindi cia ndania, kana inya cia karati, no ukaanda, no ugeeta nandi ukikura, wikura pore pore. Kuuma gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.